Venga, dilo. Sofoque. Sofoque. Resumido. Resumido. Resumida con novia. Quiero ser tu novia. Esta. La única. La única comida soy yo. La única novia soy yo. Manda un Deja beso. de moverte. Y manda un beso. No, pero manda un beso así. Di ahora. ¿Qué más estábamos Ay, diciendo, puta. tía? Ay, Di República Dominicana, Colombia, España, Ecuador. La única que me la soy yo. Di Colombia primero. Ah, sí. Colombia. República Dominicana. República Dominicana. Dominicana. España. España. Ecuador. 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 ¡Ecuador! Vaya feliz con un eructo. Sí. ¡Escota! Y soy pómela y no me las pico, malparidas. ¡Escota con novela! Y no me la Pómela explico. y no me las pico, malparidas. Di. ¡Escota es novela! Y no me las pico, Y no te las quito. malparidas. Más valía. Ni te la tuves ahora. Teletubbies. ¡Teletubby! No. Di amado, di amado. ¡Amado! Ay, vale, di chao. ¡Chao! Carajo, ¿por qué tan